Abasae nigo baborie gosanga ebirengererio nabamwabo chingaki babwate emechando ao gose chingaki bagwetera emechando ao. Aya nigo achire magega y'omosae oyomo oyio boigo ore omorunde bw'epigipigi korwa ekenyoro ekenyoro ki'Embaro, eward ya Rigoma, ebunge ya Kitutu Masaba, kwerusia obogima bwaye ase okweng'enta. Mwanche omorigereria nigo egotebekana omosae oyo iga nigo anyarete koba gakoyia epigipigi y'eloni Egento bono kianyarete komoirera are gosinywa koyiakanera, naboigo okonyara koba kagotwara ebirengererio ase bono goikera bono iga eamate yaye ekagerete ng'a okwe ogotwara ebirengererio ebio naki kererete are konyara koba gakwerusia obogima bwaye ase bono abasae bagenderere koborigwa konyara koba bagosanga ebirengererio negati ye chiamate chiabo buna enchera eyemo yogochia gokeania ebikore buna ebi. Kabori ne cousin yane, gaki etobwate omoichano korora ekegori kia omwana omosini gegosira gaki, bono tokumeti iga iga ng'a nki omwana oyo gaki amoria agokora ki? Agoeita gaki. Abamura aba abasinini gaki ekero kwarorire egento ekebe, gaki teba nonye na eng'ombe eonigwe, onye ebesa eywo kobua goeita gaki obogima obosinyo omwana omosinini gaki, etokumeti gaki uuwi etokumeti buna okwana. Tata nere na Kerubo, omogaka nongeri korwa riabore, oyosirete nomwana ominto ekaseni yane. Gaki etore namayianda amanene ekero tokoboka toigwe ebikuro, tomanye gotebwa ng'a kabwori oitire. Kabwori oyo ogeita ase eng'encho are epikipiki yaye eimogetie eroni mama omwabo na ekerema, bono ekero ya konyora nkogambia mbuya arenge airane. Bono oiregana ng'a igo ore emeiru, obwate ekerengererio gi'ogweita ekebe. Gaki igo togosaba ng'aki ebigori mogokina bono, nonya na ekero kwaremeirwe nonye tobwati nonye nkende. Kabe igo obogima na egento ekenene na ebinto mbitoki inse. Gaki omwana oyo nabo eite igo, bono nabo tore na ogokumia gaki mbirero tore wuuui! Erieta nkorokwa Modesta Kerubo Nyachwaya, Modesta Kerubo Nyachwaya nkoruria abare. Omwana oyo iga osirire oito, oyo na omwana one, akorokwa Kaburi, naende mwanchete nkomoroka Nyarong'i Ndabu ase eng'encho are omosabi. Na eke na ekero achire mwane, omomura one naro ororo omochokoro banchaine na omwana oyio ekero bakona kominyokani nere, nkomoroka ekerenga chibugi gia Kaburi. Namotebia Nyarong'i Ndabu, inki bono kegochandete eke muna kwabusana na omwana oyo omino muna kwabusana na omwana oyo oo. Omwana oyio omanya gontebia mandasita, eh bwata siringi hamisini, nimanyete egento kegochandete. Baminyokani na omwana oyio bakora ki? Bagenda. Naende nare gokwana ng'a omwana oyo na omwana omoke, gaki ekero egento kiabeire abana baito abana abake, tware okoremereria naende tebia abamino nonya na abaamate egere nabo oranyore obokonyi kobua kweita. Nabo nabwate ang'ana igo. Erieta nainche nkorokwa Sara. Igo tore nomoichano omonene omwana Kaburi, na omwana orenge omuya. Etoke kobwate ebesa etoke tobwati iga agokorinia epigipigi gwacha konya komorigeria. Na intwe twaigwa eriogi ng'a omwana oyo osirire igo togoika ororo twanyora amaene omwana oyo nabo eng'entete. Narenge gosemia abasae abake, aba tore ekegori egeke buna ekiane, ekero kwanyorire omochando, na karariboti monto onde monene oeteire obosemia, nabo aragosemie. Egere omanye ng'aki okonyara koba gokwemenya ase chingaki echi chi'obokong'u. Abasae baminto, netoka mechando ende yachire, rigia obosemia nore koroche ng'a bosemia mboiyo ase abanto abanene nabo okoenda origie nonye na omopastor akoe obosemia. Gaki tore na obokumia okome omo okonene na omoichano, gaki pore efamiri ya Gekongo ase ogosiria omwana omoke okamina oyo, na ogokumia okonene ase ekenyoro kia riabo ore bosiango bomori, mbuya.